Azibusa aja apa Public Affairs Committee abweranso kuteko ndipo apa akunena kuti tikufuna tijame zokhudzana ndi boma limeneli. Ati mukuitha mwaona mitengo basi ya katundu pansika kukhazikika kumaona kuti yayi zikuyenda tayalitali mafuta komano kupezeka zoti ziganizo zina zikupeta mbenitu magayitu ayi mondilole tifotokoze nkhani bwinobwino kuti kodino yochokera pati zikukhala bwanji kwenikweni. Kumalawi kuno kuli bungwe la Public Affairs Committee lomwe ndekuti limasankhidwa anthu kutumizidwa choka mu zipembedzo zosiyanasiyana kutino azikayankhulira Amalawi. Bungwe limene lili lapezeka zonena kuti latulutsa uthenga makamaka muchikalata kufotokoza nkhani zokhudzana ndi utsogoleri wa dziko lino pakanali panopa komanso mmene tikuyendera. Ndetu malingana ndi chairman wa bungwe limeneli yemweno ndi Patrick Thawale amati Monsignor Thawale komanso ndiye kuti notu ameneyo Bishop Gifford Matonga amene amayankhulira bungweli. Anthu amenewatu muchikalata chakukamba zonena kuti dziko la Malawi likusintha ndipo zinthu zikuyenda bwino pakanali panopa. Boma lomwe lilipo pano likuchita zinthu zabwino ndipo kanthawi kochepa lakhazikitsa zinthu zabwino ngati zachuma zikuona kuti zamba kugwira nsewu kuona ndekutino mitengo ya katundu pansika ikukhazikika bwinobwino, mafuta oyendetsera galimoto aja amba kupezeka zoti anthu amavutika amba kupezeka tsopano kubwera ndekuti dzabweranso vuto lokhudzana ndi chakudya chakhazikikanso kuti chakudya anthu sizotata kudandaula kunoti njala chanichani saini yabwino kusonyeza zonotino dziko litunde likuyendetsedwa bwino ndi makosana amenewa ndekuti encouraging them kuwalimbikitsa kunena kuti azipitiriza apita muthalika apitirize kugwira ntchito yotamandika imene akugwira kuigwira bwino. Nawo abwera ndikuzanena kuti sipanapata akambapo zinthu zabwino sizotanthauza zonena kuti zinthu zina zake zofoira ndi sizochitika mu ulamuliro umenewu. Akunoti pali zina ndi zina ziganizo zikulepherekabe kuti zichitike mu magawo ena ndi ena komanso ndekuti ndalenso zikumazalowereraponso kusokoneza zinthu. Ndekuti akukamba nkhani zokhudzana ndi kunena kuti misonkho yangu dzadzana pena paliponse iyayi banki misonkho kwezani kenako katundu misonkho kwezani ayi kenako tikazochoka pameneponso tikufuna zonena kuti mutengenso ndekuti misonkho pa nyumba aponso kweza zimisonkho mbwerekete mafuta onso kwezanipo misonkho imene ikuphinja ndetu Amalawi pamenepopo ziganizo ndetu sizikuyendapo bwino sitingayitenso kuyendanso mozembazemba ife apaki tikufuna kuona kuti pamenepo ndi ziganizo zakupetani ndithu. Not only that tikuzananso zonotino sipano mungokwezaso ndekuti mafutaso mukatire mwakweza mafuta oyendetsera galimoto no sizikuyendatu bwino. Ziganizo zimene zikuchita kuoneka kuti zikulephera and ndesitingakambe nkhani zonoti yayi ziganizo simuchita bwino kuyiwalapo nkhani ya Amalis Hotel. Boma ili ndilalephera pa nkhani imeneyi zona kukagula ndekuti cha Amalis Hotel ndi misonkho mapeshoni a Malawi ndalama za anthu amene akugwira ntchito boma ndekuti akuyenera azazira ndi akasaba mukagulira Amalis Hotel. That's not fair pamene padzo ndekuti simunaziyendesenso bwino. Ndeti kamakamba za Amalis Hotel ife apaki sitikungoloza boma lomwe lilipo pano tikulosanso kuti kakhalenso boma lapita lija lidalepheraso nkhani zimene zifana onso zikuwakhudza nkhani zakugulidwa kwa Amalis Hotel. Anyways akamba motero kuchoka kumeneko ku bungwe la Public Affairs Committee bungwe la azibusa aja akuti kuyamikira utsogoleri wapita muthalika komanso ndekuti kuyankhulapo ziwiri zitatu modzudzula choncho kulipanga challenge ndithu kuti mwina make lichite bwino pa nkhani ngati zimene zizi zokhudzana ndi kunotino ziganizo sizikuchitika bwino zina ndi zina. Tingakambe zotani magayi tikambe zotere kunena kuti bungwe limene lili makamaka mu nthawi yachakweracha sinatipindulire olo ndi pang'ono pomwe. Let's be honest. Anyamata amenewa tinkaganiza kuti amakadyaso mabanziso ndifaka anasangokhala chete. Anthu akenso sizoti anasinthidwa anthu ake ndomwewo anakalipobe mpaka napano. Chakumapeto kwenikweni kumene tinkayandikirano kupita ku chisankho ndi pameneno makosana amenewa
anadzapezeka zonena kuti asintha zochitika, amutaya chakwera kumutsika ndikuyamba tsopano kumakhala akuyankhulira Amalawi. Anyways, better late than never. Bola anibeni kuti anadza kumapeto anadzayankhulako zoti kuyankhulira ku Amalawi, ngakhale kuti kudabwabe kuti poti mwina afari kunayi kumapeto basi atadya idya, komabe anabwera mochedwa. Bola kubwera mochedwa kusiyana ndi kukhalira osabwera. Nawo apapa akupitirizano iwo amulamuliro wa Peter Mutharika. They are coming here Peter Mutharika apa nde mukuita ziganizo zabwino, njala mwathana nayo, mafuta apezeka, nde kuti kuonanso chima zabwino zija zoti zikuona kuti zikuyenda zachuma zikukhazikika. Yeah, I think it's good. Tinene zonse magayewa, this is what we expect from them. Iwo anatumidwa kuti azikayankhulira Amalawi kuchoka muzimene zosiyanasiyana, kutumidwa muzikayankhulira Amalawi ngati anthu a Mulungu mumayenera muzima pa chilungamo. This is what we want. Muzikhala pansi ndi kumayankhula zonena kuti zakuti boma muchita bwino ende mupitirize, izi ndi izinso takonzani, zimathandizira mwanjira ina yake kubweretsa ndi kuti accountability. Mwaona tonse tikangokhala one side ndi kumasapotera zimene zikuchitika kuboma kuti apo nde mukuita zolakwika zonse zakuboma zidzakhala ndi kuti zabwino, zilezo sizidzakonza dziko. Kufunikirabe tizikhala ndi anthu ena ake amene azitha kumabwera kumatsutsa. Of course kutsutsano kwa nzeru osati kutsutsa kwa ubulutu, fabali kutsutsa kwena kwake kwa ubulutu kuti basi everyday ukadzuka ungokhalira pa social media, pa Facebook kunyoza ndi kuti basi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ayi sakuziyendetsa bwino ameneyo zikango everyday ayi tamabwirani ndi muzikamba nkhani zono mwina zingathandizire kuti zisinthe. Apopo magaya kuboma ngati ali wokumva, ngati amatsegula makutu awa kuyenera amvetsetse kunena kuti zina zake zikuchitika ndi zina zake ndi kuti zikutani zikulephereka. Ngati nkhani za Maris Hotels, if we are going to agree with that, kunena zona tinazikamba zimenezo ndi tinagaza kale ife tungodabwaso kuti pano zikuyenda motani, kodi timayembekezo zono mwina market zona ndi kuti zikutuluka kumene kuchako malipoti akuyenda motani kumene kwene kubwera ripoti tionera ena ake amangidwe chani kapena zina zake zichitike ma action ena ake. Anyways tikuyang'ana kumeneko maso athana kayang'ana be kumenekoko. And nkhani zokhudzana ndi misonkho, misonkho ndi inakwezedwa. Let's be honest maka, misonkho ndi inakwezedwa. And kodi was it not just yesterday pamene amavotera ku ku parliament kuja apongonse kutsimikiza kuti tiyeni kwezeni misonkho ikwezedwe, ronjezerani misonkho yakwezedwa. And tikumaziona amwe kuti utenge ndalama kuyati omane wazivunge ku National Bank kapena ku bank ina yake, akoma kukhapa zindalama amwe kuyati omane kukhapa amwene ndalama zimisonkho zokha zitani zakwezedwa pamenepo. Komano after kuti kwezera misonkho, kodi mukunena kuti ndalama zimenezo mukazigwiritsa ntchito molongosoka? Mukati kwezera misonkho ndikumapakira m'matumba mwanu ndalamazo, believe me we are going to stone you. Tizakugendani miyala magaya and muzamva kuning'ina asati masewera. When you get misonkho iyi ndikumapangira ngati zija zachitika ku mitundu dzulo zija, kumanga nyumba za polisi zija kuzimaliza, that will be better. Tizanena kuti bola nkoni. Koma uri kwezera misonkho ndikumayidyaso misonkho ija, mbambadi ndeti zamvesana kuning'ina nomesi tizakati kumabwera ndikumayankhula. So we are watching you. After kurolera misonkho ya MRA kuboma ka Ministry of Finance zani kosemera banga budget ndalamazo mukazigwiritsa ntchito molongosoka, we are tracing that. Tikuyang'ana tikuziona. Tufuna tuone kuti after tikakupasani zimisonkho zochulukazi kodi mupanga nazo zotani. Tiona kusintha mdziko muno ngati sipakhala kusintha, we are coming after you and we will not what sizoti tizaopaso kapena zantsechana. We will come and we will speak and muzamva mbebe magaya. So do the needful. Mukapasidwa ndi kuti ndalama zezo za misonkho tikazipereka, tikunena kuti tione kusintha ngati dziko, osati tizingokwinimbiraso pomwepo osamasuntha kumangope dziko tikungokwiririka zimenezo ayi. So use this as a chance kunena kuti ngati mwapezeka ndalama kochulukirapo kapena kuchulukira misonkhomo ndi kuti zachuma zisinthe, kuti zisinthire Malawi, kuti Malawi akhale wabwino. Muzaona tizapereka misonkho chamunyadira, komano apapo mwatifenya ndetione zosalongosoka.
Ayi anyways kaniru ndimeneyonso uthenga wafika kumeneko kuboma I believe aona zabwino zomwe akuchita, zofowoka zomwe akuchita angakonze ziti ndi ziti kuti mwina mwake moyo ukhale kupita patsogolo Malawi akhale akusintha akuti.